Tionscadal hÉireann na hÉireann. Bhí an máiste ó murchú an mhuintir tíreolaíochta, sásta os córan ranga ina ghansaí dubh agus bhí sé ag teangt ard na báistí an glórbáin. Thug sé tionscadal dubh le déanamh hÉireann na hÉireann. An cheist le freagart ná céir iad na Fhéilte is táchtaí dúin. Bheadh na páistí roinnt teigh a dhéanamh na Fhéilte éagsúla a bhíonn ágéiliúra in Éireann go bliantúil agus argóntí a dhéanamh na bailí a léirítear tácht na Bhéilte. Bhuail sé do na daltaí gearrliste de 3 éile a chur le chéile agus roinnt eolais a thabhairt futhú. Bhí sceitiminí na páistí tuairt faoin Tionscadal mar bearló sin ná bheith ag scagad tríd an leabhar mór tíreolaíochta le ceistena óna scrúd fápéir a ragart. Ag deireadh an lé rinne liom agus níomh dul siar le chéile na tróracha éagsúla a thug an máiste ó murchú dómh. Ní raibh cead acu ach eolas a bhailú ó mhuintir an teaghlaigh sa bhaile acu. Bhí sé i gceist aige go mbeadh freagra pásanta an gceist. Ní raibh freagra ginearálta náisiúnta ag teastáil mhaith. Bharrtaigh siad go gceistóiríos gach aine sa bhaile le tuairis a scríomh orthu. Thuaigh siad isteach chuig an seomra site agus bhí mamí, daddy agus an rifúr beag áine ina suí an tullag. Dífrigh níomh díobh céir a rinne siad a nuirí le Fhéilte na hÉireann a chéiliúra. An chéad ócáid mhór dar ló ná lá le páric. Rinne daddy chur síos an mórthiúil i lár an bhaile. Bhí fearr gléas na mar naomh páric, le bata mór choireach ina lámh aige agus éadaí aspig air. Chur áine hata glas leprechaun orthaí agus caisí é fean lé. Fiú agus í sásta thaobh an mhóthir ag brethnú an mórthiúil. Bhí seamróga agus bratacha le feiceáil fud an bhaile comá. Níos déanaí an lá drastal an teaghlach cheol churm ina raibh ceol tradiisiúnta le cloisteáil. Bhí an idil áth seint ag ceoltóir mháin na píbí uileanna ag fear eile agus bhí bamhráin á bhuala ag an tríú ceoltóir. Bhí ceol bin le cloisteáil fean na híthe agus bhain siad ard thanamh as an lá. Bí ihe thabhna an éile sa bhliain a bear le háine. Rinne sí tagart do na measúchán scanrúla go léir a chrucach fud an tí, scíthán leathair, damanala agus pumpkinní geartha ina measc. Gléas páistí an bhaile go scanrúil comá, cuid acu mar thaobhsí, nó cnábharlaigh, nó cailligh agus neart eile. An bhliain seo gléas áine féin mar chaillich. Thuaigh sí amach ó theach go teach ag ballú millseán óna chórsan. Theas mamí agus daddy taobh leis an doras le bheith ag labhart leis na púcaí scanrúla a tháinig chuig an teach agus le millseán a thabhairt dómh as na cultacha iontacha a bhí orthu. Uaireanta bhí áine bheith ag canna sula bhuair sí millseán. Ba bhrá le háine bheith ag canna. Bhí ihe den scothaí. Hatchin félan an nullag go mór le mamí. Ba bhrá léithí nuair a bhí cór sásta i lár an bhaile ag canna carúil taobh le crann mór nullag. Bhí atmosfér ionach ann leis na sáilte an grán agus na measúchán fud na siopaí ag spréacarníal. Bhí gach aine ag siúil timpeall an bhaile go gnóthach ag ceannach bruntanas dá gláán agus dá chóirde. Uaireanta bhí cuasaí creagáilta thíos baile agus é ag ddrudum i drón na nullag, ach bíomhann le mamí an chudarsnacht a bhí ann idir na léitheanta fiáine sin agus na léitheanta ciúna súnacha ó ihe nullag go híthe cinn bliana. Bhí eolas den céad sco bailithe ag níomh agus ag liom óna dismóirí agus óháine. Bhí neart sunraí tugadh acu agus bhíos ag liom agus níomh go méidí sin ann tuairisc bhrá ada a scríomh bunathe an ionachar a rinne siad. Bhí nótaí breacha ag liom fiasa pápéir ina lámh agus bhí sé ag súil go mór le tuairt faoin Tionscadal a scríomh bunathe na nótaí. Ghabh sé buíochas mór le mamí, le daddy agus le háine agus dúirt níomh leo gur mór an cúnamh a thug siad.
Thuaidh siad beirt suas staire le tuairisc den chéad sco a chur le chéile.